Hola, yo soy la señora Groner y hoy vamos a aprender cómo pronunciar la letra A en inglés. En inglés, la letra A se llama A. This is the letter A. Este es la letra A. En inglés se llama A. Se llama A en inglés. El sonido de la letra A en inglés es A. Así. Para hacer este sonido en inglés, tiene que abrir la boca muy grande. A. Poner la lengua abajo en la boca y tener la lengua detrás de los dientes. Así. A. A. Muy bien. Practica conmigo. A. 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 Perfecto. Muy bien. El sonido de la letra A es A. The sound of the letter A is A. Cuando estoy enseñando el sonido de esta letra en inglés a los niños, a mí me gusta decir que es el sonido de un grito, así. Porque este grito tiene el mismo sonido de la letra A en inglés. ¡Ah! También puede encontrar este sonido en muchas palabras comunes, como en la palabra cat, gato. Así. Cat. Otras palabras que tienen la misma letra y sonido son sad, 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 triste, an, man, hombre, at, hat, gorra y bad, bad, malo. Recuerde, en inglés la letra A se llama A y tiene el sonido de A. A says A. La letra A dice A. Muy bien. Gracias por aprender conmigo y ojalá que regresen aquí para aprender más de las letras y los sonidos en inglés. Nos vemos muy pronto.